Kontrol etmäk niyetlän komissiya barabar Gagauziyanın başkanınnan Valkaneş kasabasının baa büüdän çorbacılıını baktılar. Baa çorbacılıın öndercisi Stepan Paruş. Çiftçi çorbacılık 200 ektar baa büüder. Kendi işindä dä zamandaş tehnologiyaları kullanêr. Onnar ilk, kim eni sulamak sistemasını üzüm büütmesindä kullanêrlar. O verecek kolaylık taa zeedä bereket toplamaa. Какая сейчас ситуация вот именно в ваших хозяйствах? Ну, у нас в прошлом году потери были большие. Ну, кукуруза вообще. Geçti yıl büük kayıplar oldu. Papşoy hiç almadık. Semiçka 1 ton 800 aldık. Ekin 2 tona yakın topladık. Üzüm 4-5 ton çıktı. Adetçä 11-12 ton herzaman alardık. Bu yıl umutlanêrız 7-8 ton almaa. От 4 до 5 тонн. Обычно получали по 12, по 13. Ну, большая разница, конечно. Ну, в этом году думаю, что это 7-8 мы в среднем получим. Geçti yıl kuraan beterinä Etuliya küüyün çiftçi çorbacılıkları en pek zararlandı. Güzlüklerin birinci hem ikinci grupalarından hiç bereket almadılar. Bu yıl 1400 ektar semiçka kırda ekildi. Etuliya küüyün çiftçi çorbacılıın agronomu Vitaliy Manzul nışanadı, ani hava durumu ii kendini belli etti semiçkanın büümesindä. Весь комплекс мероприятий, которые мы должны делать по защите против сорняков. Hepsi lääzımnı oluşları korumaa deyni semiçkayı geçirdik. Serptik yaralanmasın deyni, kurtardık hastalıklardan. Tezdä başlayacez beeslemää onu. Bu yıl çok semiçka var. İlkyazın erken başladık onu ekmää. Ölä dä toplayacez. Очень много подсолнечника. И начали с ранней весны, но всё равно поэтапно посеяли, так и будем убирать. Nicä nışannadı Gagauziyanın çiftçi çorbacılıın bakannıın başı Andrey Dimitroglo, bu yıl düştü islää yaamurlar. Onnar ii kendilerini belli edeceklär güzlüklerdä hem üzümnerdä. Ну, в нашей зоне, я всегда говорил, в Буджакской степи любое выпадение осадков — Durum ii. Bizim kuraklı Bucakta sevineriz hertürlü yaamurlara. Kimi erlerdä semiçka yaralandı, ama çiftçilär vakıdında onu ilaçladılar. Kimi erlerdä enidän ektilär. Durum şindiki zaman islää. Пересеять, там тоже будет урожай. Ситуация на сегодняшний день прекрасная. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah buluşmanın süresindä çizgiledi, ne kadar önemli zamandaş tehnologiyaları çiftçi çorbacılıkta kullanmaa. Hep ölä o nışannadı, ani bitki vakıtlar bu bölümdä genç uzmannar etişmeer. Не самые хорошие такие, знаете, прогнозы. Не очень. Gençlär pek istämeerlär işlemää kırda. Esaba alarsaydık, ani avtonomiya çiftçilik dolayı sayılêr, lääzım gençleri terbiya etmää, üüretmää kır işlerinä. Работала в сельском хозяйстве. Meraların durumuna başkan İrina Vlah komissiyalan barabar üüsek notayı koydular. Nışannadılar, ani bereket olacek. Marina Topal, Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.